Hola, puede que sea Germán y te apuesto una mugrosa escoba a que tus zapatos usan agujetas. Hola. Este va a ser el épico. Vamos a grabar Joel y yo a la vez. Ya saben que Joel es mi primo, está de visita conmigo. Y estamos esperando para grabar los dos al mismo tiempo el lanzamiento del avioncito. Así que, sin más esperas, ¡vamos! A la de una, cuéntame, amiguito. 1, 2, 3. Y estrella. ¿Y eso está? Eso estuvo pro. Le voy a llamar a este Cada vez se acaba. Va. Todavía no se acaba, manito. No. A ver, Suscríbanse, amigos. todavía no. No es tarde, nunca es tarde. Y menos para suscribirse a mi canal. 2, 3. Toma, mijo. Una más. No, yo me voy al baño. Adiós.